Governu aprova projetu proposta lei kona-ba rejime jerál ba sistema finanseiru no atividade bankária. Konsellu Ministru iha kuarta ne'e aprova mós projetu proposta lei kona-ba rejime jerál ba sistema finanseiru no atividade bankária, ne'ebé aprezenta husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Francisco Kalbuadi Lay, no Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes. Proposta ne'e ho objetivu atu moderniza no hametin kuadru legál ne'ebé regula sistema finanseiru nasionál, ho énfaze espesiál ba atividade bankária, hodi substitui rejime ne'ebé daudaun ne'e vigora. Rejime foun ne'e ho intensaun atu aliña lejizlasaun nasionál ho normas no rekomendasaun internasionál sira ne'ebé foin lalais ne'e, atu nune'e bele asegura estabilidade, reziliénsia no transparénsia ne'ebé boot liu iha setór ne'e. Objetivu prinsipál sira maka atu atualiza regras lisensiamentu no superviziona instituisoens finanseiras, hametin mekanizmu prevensaun riskus, proteje klientes bankárius, no hametin knaar Banku Sentrál nian hanesan entidade reguladora no supervizora. Rejime foun ne'e inklui banku, instituisaun mikrofinansas, kompañia segurus, sosiedade finanseira, kooperativas, fintechs no entidade sira seluk iha setór ne'e. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.